timvetsetsere kuno bwino ndi bambo Humphrey Mvula tikulandeniso kwambiri Timothy zikomo kwambiri maso ndi chimwene anga Mr. Kevin Mpekasambo muliko bwanja chimwene tilipo kayo mukuoneka kuti muli bwino komanso ndi chimwene angaso bambo Steve Dakalira simoyo wangwiro basi ayi kwabwino kayako mukuoneka lero mumwetulira chabwino tsiku lero silabweretsanso nkhani zosiyanasiyana zomwe tifuna kuti tizimvetsetse bwino lomwe wina afunika asafune nkhani yakulu ndi masankho amene achitike pa 16 September amene wandithu aliyense akudziwa kuti kunja kuyamba kufundira kuti ayi zonse tsopano zili mchimake pamene ndithu masankho amenewa zokonzeka zili mchimake kukhanga tibena chidi chawo nchoti kuyankhula kwa masiku ano kuti kuthira mchenga mu mpunga gulu kuti zokonzeka zili apo kumaina basa ngofuna kuti zokonzeka zija zikhale ngati kuti zikusokonekera chifukwa ukatere ife tupanga ma demonstrations mathematic wapa mpando ameke atule pasi udindo mwina ndambe ndikumva kuchoka kwa Mvula kuti kuyenda kumeneko kuti thandize ngati dziko pamene tikuyang'ana maso pa 16 September Mvula. zikomo kwambiri mwandiyamba ine kuti ndiyankhulepo ndi zochitisa mantha kuti mene kwasala miyezi pafupifupi 3 mona kuti iwiri ndi masiku tikukhala ngati ife ma players matimu wakasewera mpira wachisankho ena sali ready chikwananga pano nditena kuti tizikonzekera matimu atuwo kandi timu ya DPP ikonzeke kandi ya Ford ikonzeke kandi ya MTP ikonzeke kandi ya PP ikonzeke pa ground kuthamanga ndithu pa ground ukonzeke kuti mfundo zake zikuyenda bwanji panopo tikanakhala kumva mfundo zimene anthu akupita nazo ku ground maka amene akufuna kulanda udindo wa president olo afuna arowe marombo chikasiya zitiuza kuti ife tifuna tirowe mbomamo manifesto yathu tifuna tizipange zathu bwinobwino koma kusiyana ndi zaka zambiri kuyambira 1994 kukhala ngati anthu ife sitinakonzeke chisankho kukhala ngati sitikuchifuna chisankho osati kukhala ngati sitikuchifuna chisankho amene ndikondera ine magulu amene ali ku opposition sakuchifuna chisankho ndiyambire ndi DPP ndi anthu awo anamiwa Edward Kambanje ndi gulu lawo limene amalituma kuti mwina ngati anthu amene ojiya pa kuti opanga support chipani cha DPP matuma nanga ino audio mkhanga simunaone mese ndinotola nkhani anthu akulankhula ukondifikako kuti mundifusefuso kumaliza so chikwa akufunabe kupeza zifukwa zimene zipangisa kuti chisankho sachitike chikwa ngati tikufuna kuti panopo make chairperson atule pasi chipano nanga akatula pansi ayendese chisankho ndani achokera kuti tikapanga point wina amene azayendese chisankho kupita kusokolo tifuna CEO wa meki atule pansi udindo atula banji udindo chikoti tiyambe za make chairperson anachokera ku Judicial Service Commission a president anapanga symbolic appointment kumulembera kalata munthu amene a Judicial Service Commission amusankha kuti akhale chairman woyendesa chisankho kupanda udwene pang'ono mwina pili pofuna tikhazikikepo anabero talimanja ajaji aja yes anachita kusankhidwa ndi komweko ku judicial ausati ku Judicial Service Commission imene inasankha ndikupitisa zinalo ku OPC kuti ife amene ili Judicial Service Commission tikufuna kuti amene akhale chairperson woyendesa chisankho amene mwatipemphera kuti tisankhe munthu ndi Anabel chabwino a president Chakwera anangogwiritsa ntchito office yawo ya OPC anangomulembera kalata munthu kwakwakwaka iwe
wasankhidwa kuti ukhale chairperson. Chabwino. Supano tikamafuna kuti apange resign Anabelo Mtalimanja. Sangapange resign tu. Komanso achakweraso sangapo chose ntchito. Singateke chikwa nachokera kuti Judicial Service Commission. Ndi akanayamba komwe ku Judicial Service Commission mademo akanakhala kupita kwa employer amene anamloza chala Anabelo Mtalimanja. Kuti tsopano inu munthu yotiti kufuna. Tinali konko to 2020 or 2019. Tinali jenansa achoke. Tinachitika kuti Peter umwe wali pano akufuna achoke Anabelo Mtalimanja. Anati ne jenansa silingayichose. Ndikumbukirade. Anani na silingayichose tine jenansa. Zifukwa zake zinazokuzana ndakati zomwezi. Sena chosedwe jenansa. Mpaka koti linasadusapo kunena kuti chisankho sichitaende bwino. Tsopano jenansa anapita ndi makomishona ake kuti zinthu ziyende bwino. Pena atasankhaso iwo wamtharika. Commission ya nthawi imeneyo JC ya nthawi imeneyo Judicial Service Commission ya nthawi yomweyo kusankha Justice Chifundo Kachale kuti akhale chairperson atsopano. So sizingateke kuti Mtalimanja uyu amchosa chakwera. Justice Mtalimanja sangachoketu sangachosedwe iwo ajanachokera ku Judicial Service Commission. President Chakwera anango asankha mmene malamulo a office yawo ya OPC analemba ntchito kukwanisa kulemba kalata. Chifukwa apersonelo olemba makalata amachokera kuti kumene koko OPC. Ndi chimodzimodzi nanene nafanizira kuti mu 2019 to 2020 nkhani ya Justice analipo Jane Ansa nawonso anachula choncho to Peter kuti aine singachose to munthu amene. Chifukwa manja wanalomangika kusakala pakati chonse. So uyuso CEO wa MEC sangasiye ntchito analembedwa ntchito ndi MEC. Analembedwa ntchito ndi MEC mumene muli makomishonala atatu a DPP, atatu a MCP ndi justice uyu Anabelo amene anamlemba ntchito ndi amenewo. Andi tikanena chilungamo anamlemba ntchito ndi makomishona mmene momwe muli makomishona woyimira chipani cha DPP. Makomishona aja awasankhaso kuti apitirize kuonesa kuti zonse zimene amachita panalibe cholakwika akugwirizana nawo iwo achipani cha DPP akugwirizana nawo, MCP so makomishona nawo akugwirizana nawo. So palibe chifukwa choti mwana achosere. And my decision yakumake samatengedwa ndi munthu mmodzi ngakhale takhala kuti wina ndi chairman ndi collective onse amakhala pasi kugwirizana and zimene zinachitika. So ndikanene kuti zinthu za straightforward kuwalemba anthu ntchito. Nkhani yokhuzana ndi mathematic kunali chisankho chimene sichinachitika cha 2019. Makoti athu onse kuyambira koti la Constitutional Court and Supreme Court inalamula kuti chisankho sichinachitika. So anapanga propose zoti zisinthe ma reforms. So one of the reforms inali ngati yomweyo kuti tikhale ndi ndondomeko yoti tisakhalenso ndi TPEX. So minimum khale ndondomeko zatsopano ndiyo tsopano Chifundo Kachale ndi commission yawo imene inasankhidwa ndi Peter Mutharika nthawi imeneyi anayendayenda dziko lonse lapansi kukapeza ndondomeko zabwino ndi anabwera ndi smartmatic. Ndi tisayiphatikize smartmatic ndi Justice Anabelo Mtalimanja chikusana khale nawo. Smartmatic inabwera ndi akachare ndi makomishona awo anthawi imeneyo ndi ndondomeko yofuna kukonza kuti tisakhalenso ndi TPEX chisankho choyipa. And smartmatic yo kulibe kanyama ngati smartmatic ndi company imene ikubweretsa ndondomeko yatsopano software imene ili pa ndondomeko.
anthu munabwera amene biometric zala ndi nkhope zathu zimene zikulowa mu system yathu pano ndi munthu ngati akukana ndondomeko imeneyi afuna kuti zizangonena kuti wina aliyense amene akufuna kuvota avote andi chimene chikuvutanso kwambiri chionera kuti si panthu amene timamemeza anthu amemeza kuti anthu akalembese anthu ena amanena kuti musapite kukalembesa ulendo abone kalindo amanena musapite kukalembesa ulendo anamiwa amanena musapite kukalembesa antanyiwa kwa anthuso akuchipani cha DPP ndi ena amati musakalembese zipaso zake anthu tisanakalembese ambiri pano kumene anthu alembesa ambiri ndi ku Central Region 3 million ndi anachi ku Northern Region osakwana 900 ku Southern Region 2 million ndi anake woti choncho so pamene poti zinthu zimene zinatuluka zipaso tsopano kulira kutuluka kuti tsopano zichatimanena zoyipa zija zinatiberekera ana amene ngoti anthu analembesa ochepa ndi kukutha kuona kuti mene tikupita kuchisankho anthu achigawo chapakati alipo ochulukirako amene analembesa au chigawo chakumwera analembesa ochepa au chigawo chakumpoto analembesa ochepa so pamene paja ndi isamu imene ikuvuta nkhawa ikupanga nkhawa chiyambi chenicheni cha nkhani imeneyi ndi chigamulo cha kukhoti chimene anagamula kuti chipani cha DPP chinabera chisankho 2019 chinabera chisankho 2019 ukadakhala mtsinje tidakati pamene pagwera mtsinje umenewu mpamene pacha source yake source pamene padayambira nkhani imeneyi tikuyikamba lero ndi mulandu wa kukhoti ndi kutchula cha kukhoti 2 chisankho chilichonse chimayendera malamulo a dziko pali ndondomeko imene wamkulu wa bunge la chisankho amasankhidwira ndipo malamulo amanena kuti chipani chilichonse machitsanzo chipani cha DPP chikuyenera kukhala pachingeza amati representation kumeki chipani cha Malawi Congress Party representation kumeki ka zipani ziti pali malamulo ake kuti ka chipani cho chili ndi membership yo I think zipani zimene zili ndi aphungu opitirira 10 I think ku nyumba ya malamulo amayenera kuti akhale ndi representation kuti kumeki mwachitsanzo chipani cha 40 chikanakhala kuti chili ndi ma MPs mwina 30 chikanakhalanso ndi representation kuti kumeki kandi chipani cha PP akanakhala kuti ali ndi ma MPs ochuluka ku nyumba ya malamulo bwezi ali ndi cha representation koma anthu amene ajawo oyimirira zipani aja amayenera okhala ndi munthu mmodzi ochokera ku judiciary ndi mbali imodzi ya boma imene imayang'ana za malamulo interpretation ya malamulo mwandimvetsa kale ndiye pamene pamabwerera kuti pakhale kayanda generasa anali jaji justice general jaji generasa kali justice generasa ndi amene mujati tikomba zoti 2019 zinthu zidalakwika tikupita kuchisankho china kudadzipezeka kuti kumene kuja oweruza adadzaona sokha kuti ife mwina kumbali yathu ndi kuti amene amaunikira zimenezi sanawunikire bwino kuchokera ku judiciary kuja kudzera ku Judicial Service Commission kuja mwandimvetsa kale Judicial Service Commission ya nthawi imeneyo inapereka mayina kuphatikizapo ma Jane Ansah ndipo president wa nthawi imeneyo Professor Peter Mutharika anasankha Jane Ansah kuti akhale chairperson wa MEC nthawi imeneyo dzasokonekera malamulo ena achisankho sanatsatidwe bwino ngakhale akamaka defend iwomwe aja Judicial Service Commission anaperekanso dzina lina kwa mtsogoleri wa dziko ananiso apita Mutharika nthawi imeneyo anasankha Justice Chifundo Kachali Dr. Justice Chifundo ndi amene adayendetsa chisankho cha 2020 tayenda mpameneno pamadzabweranso kusintha omwe akukhoti kukhoti Judicial Service Commission ndifuna mele zibabwereza sada sankhidwe ndi president ai kusoza tingatanga pange mademo akapangire Judicial Service Commission ndi amene amasankha kuti iwe choka kuno upite ukatsogolere bungwe la chisankho uzikathandizira kutanthauzira malamulo poti iweso ndiwe katswiri nzathu wa za malamulo mandipesa zimene ndiye
muona kuti uku kukhala ena oyimirira chipani cha Malawi Congress uku kukhala ena oyimira tukamba pano kuchoka ku DPP kuli achina Professor Fabiano Dr. Fabiano ali kumene Dr. Fabiano sikoyamba kukhala commissioner wa benki sikoyamba kuliso kaya amayi ndani kumeneko amfune kuchokera ku chipani cha DPP uku kuchokera ku Malawi Congress Party kuliso Dr. amayi ndani aliponso kumeneko oyimiraso zipani za kumeneko koma pakati pawo pamakhala chairperson wa MEC amene ndi Justice Annabel Talimanja ndi CEO amene makommissioner awa adamulemba ntchito kuti tikamati makommissioner atophatikiza monso aja a DPP lero kuti makommissioner a DPP adavomereza nawo kuti uyu wakhoza ma interviews mwandimvetsaka kutanthauza kuti ngati anthu oyimirira chipani cha DPP adavomereza nawo kuti uyu wakhoza ma interviews chachitika nchani lero kuti apezeka kuti a DPP amene ali ndi nthumwi zawo kumeneko adziti awo atule masudino aya kuti mwina iwowa ndamene adzathandiza adzapanga zokondera kuti boma lipitirire ndiye ndimafuna ndipitirize chonchi kuti chisankho chilichonse chimayendera malamulo a dziko mwandimvetsera kutanthauza kuti ngati pali kolakwika kena kalikonse pa nkhani ya chisankho koyambirira kupita kumayenera kukhala ku khoti mukakumbukira 2019 zitasokonekera ndi matipex aja anthu azipani aja adanena kuti ife tikupita kukamang'ala ku khoti kuti atiwunikirenso ndi malamulo a dziko lino kuti tipex wabwera bwanji pa mapepala a chisankho mwandimvetsaka nkhani ya 2019 inkazungulira pacha pa malamulo kutanthauza kuti munthu sungabere chisankho usaphwanya lamulo mwandimvetsese sungabere chisankho osaphwanya malamulo kodi nanga phokoso likubwera bwanji chifukwa chisankhocho sikinachitike mwandimvetsaka chisankho sikinachitike kutanthauza kuti nkhani yakuti Annabel Talimanja ampesi ndani ndi nkhani yoti ena ake ayipeka kufuna ngati kuyamba nokuphika chifukwa choti zotsatira zimene zitabwere kutsogoloko after pa 17 adzanena kuti tinkanena kapena chizungulira preparing their failure kuti tisaonekera lepheratu kukonza maziko kuti mwina ndikukonzeni not preparing failure koma preparing justification for failure chabwino chifukwa pa Chingereza amati failure to prepare is preparing to fail. So they have done the first part. They have failed to prepare. Alephera kukonzekera ndi akuyenerano kukonzeka kuti kodi tidzanena kuti chifukwa chani talephera ndi ife chimene tikuchita tikuti chimene chachititsa kuti inu muyambe kukwiya chonchi nkuti simunakonzekere mokwanira ndipo mmalawi aliyense amaona ndi kumva zimene atsogoleri achipani cha DPP amanena izizi ndi chilungamo amatsogoza anyamatawa achinanamiwa chimenechi musakalembetse akufuna kubera zisankho anthu aja amamva ndi manena kawiri kuti anthu amapanga zimene mtsogoleri wawo akutani akunena koma chodabwitsa ndi chakuti dafosa tsusunali chodabwitsa ndi chakuti kodi ngati ka mashini kameneka kalidi kobera chisankho ndi chifukwa chani nkhope ndi dzala za munthu alika zilimo ndi chifukwa chani ngati ka mashini kameneka nkobera li chisankho ndi chifukwa chani dzala komanso nkhope ya akabambe ilimo nkhope ya chimwene anga achisale ndi ndilema chokomodza anakalembetsa anthu amenewo aliyense kanda achakwera anakalembetsa achakwera ndi chifukwa chani mumauza anthu ena kuti musakalembetse pamene inuyo munapitanso kukalembetsa pakagajeti koma mukuti akufuna kubera chisankho ndi chifukwa chani kukatindaso chala mu mashina amene mukunota afuna kubera chisankho tikamanena kuti political hypocrisy ndi imeneyoyo mwandimvetsetsa political hypocrisy we should have learned tinakazindikirano panopa kuti makosana komano njira izi tikugwiritsa ntchito zinthu zolakwika chifukwa
pa chilungamo chake akanati makosana a DPP atuluka kuti tiyeni tikalembetse maunyinji sikuti bwezi maboma atholo mulanje phalombe zomba chani kumene iwo aja makhangana ma stronghold yawo sibwezi atalembetsa anthu ochepa chonchichi soza kuti akadapereka energy yawo yonse popanga mobilize anthu akalembetse bwezi zinthu zili bwino kuchita zinthu pa nthawi yake mu nthawi yoyenera moyeneranso kupanga munjira yoyenera komanso kolingana ndi malamulo. That is what we call political discipline. Political discipline kumakhala ndi plan kuti tikachoka apa tikafika apa tikachoka apa tikafika apa tikachoka apa tikafika apa koma osangoti kachinthu kamodzimodzi kakaka anthu ayamba kuzindikira kunjaku anthu ayamba kuzindikira. Kumbukirani tikunena kuti mose mmene zisankho zimenezi zimachitika a DPP analipo. Mose mmene amati tiyeni tiyang'ane kolingana ndi judgment ya ku court tiyeni tiyang'ane njira zina zoti titetezere mavuto awatipekisa sazichitikeso. Ma representatives a DPP analipo kumeneko. Mose mmene amakayang'ana kunja kuti kodi ndi ndani amene angathe kutithandiza kutipatsa njira zamakono zoti tikachitire chisankho kwathu kumudzi. Ma representatives a DPP amapita kunja kumeneko kumakwera ndege kugwiritsa ntchito ndalama za Malawi nkumakayang'ana zinthu ngati zimenezi kumeneko nkumene anakabwerako ndi gadget imeneyi. Company ya mathematics kupanga apply nanga sadayitanitse ife tikuzo kupatsani ndondomeko za makono zimenezi. Ndipo ndondomeko za makonozo ndikameneka kuti EMD machine, Electoral Management Device machine. Osati mathematics ndi kampani. Ndiye ngati ma decisions iwo amachitika iwowo ali komweko. Tikugula tumakosana tiyeni tiguleni wonse ma commissioner a DPP nawo nda MCP nkumasayinira kuti tiyeni tigule kameneka. Andrew Mpesi ngati CEO nkupita kuboma kwa mphandalama ndipatse ndalama commission yapanga chiganizo kuti tigule kamashini kameneka kuti tigwiritsa ntchito chisankho chimene chikubwerachi. Aboma nkumatenga ndalama zambirimbiri nkupereka kumeki. Takati kunena Malawi kuti ndalama zimene tikugwiritsa ntchito chisankho chimenechi ndi zathu mdziko muno. Palibe dziko limene lalithandiza kutenga ndalama upangira chisankho chimenechi. Ndi ndalama za mdziko muno. Ndipo ma decisions amene ukuti achitike ma commission a DPP a Malawi Congress Party amene ali ku commission ndi amene amasainira zimenezo. Kodi mmene amasainira zimenezo anamiwa anali kuti mmene ma commission a DPP amasainira kuti tiyeni tikagule machina amenewa tiyeni tipite tikayang'ane mmene amakwera ndege ma commission a DPP nda MCP kumakayang'ana kunjaku ngati nthumwi zoyimirira zipani akalindwa anali kuti apita muthalika anali kuti amutholo anali kuti nthawi imene ma representatives a DPP amavomereza nkumasayina kuti tikugula anthu tikulipira anthu titenge machina tiyeni tikagwiritse ntchito kumudzi. Apanga apply to adjust mathematics atakhoza kutipatsa EMT machine tilipire kodi tiyatenge kodi awo tiyeni tiyatenge kumavomereza. Anali kutiko anthu amenewa tikamafunsa mafunso awawa sikuti tikudana ndi chipani china chilichonse koma tikunena kuti sitingakwanitse kuononganso ndalama zina zambirimbiri ngati mmene tinaonongera 2019 chifukwa chakaganizidwa kachibwana ngati kameneka. Sizoona kunja kuno ndalama zimene tikuyendetsera chisankho chimenechi sitingavomere kuti zibwire m'madzi. Number 1. Number 2, tinena bwanji kuti kamashini kameneka tichotse pamene kamashini kameneka nkamene katenga ma fingerprints mayina ndi nkhope za munthu aliyense amene adapanga chiganizo kuti ine ndikufuna kukavota nawo. Lero loti kachotsa kodi kameneka chichitika ndi chani? Ndiro chisankho kulibe. Number 3, kodi zinthu zimene adavomereza okha aliyense kumeneko nkukhala ndi ma representative nkumavomereza lero lochoti akanenere kuti chipani chimodzi chokha pazipani mukaonetsetsa anthu amene akatenga ma nomination papers atsogolera akupitira pa namba 13. Koma chipani chimodzi chokha nchimene chapanga mpaka nakufika poti tikapanga ma demonstrations kumapanga plan. In other words ndiro ma demonstrations onga chipani cha DPP. Yasizo manena kala mvula kuti pali ka audio kameka kuzungu. Yes. Aliyense akudziwa kuti chipani cha DPP nchimene chikupanga ma demonstrations. Mwanemesese. Koma kodi mdziko munomo zipani zilipo zingati? Chilungamo china ndi chimenechi kunena kuti ngati mpikisano uli pa matimu opitirira 8 ndiye kuti aliyense akuyenera kutengapo gawo nkutheka kuti chipani chimodzi chikunena kuti ayi koma ena onsewa akuzonena kuti
ndiye kuti majority imenepo yata yawina poni nangazi pane nawo akuti chani Malawi Congress Party akuti chani AUTM akuti chani APP chipani chana kumwa akuti chani nanga chipani cha khumbuka chani akuti chani nanga anthu onse aja ayike maganizo awo pamodzi ndi amati poti tiye tivote aliyense akweza mkono kodi nanga atakhala kuti awerenga anthu 7 zipani zilipo 8 chimodzi chokhacho nkuna kuti tisagwiritse ntchito number 1 number 2 funso lina lodzifunsa ndi lakuti kodi mwa anthu osewa ndi chifukwa chani chipani cha DPP kukhala atsogola chifukwa kudzitsogoza kumene chipani cha DPP chikudzitsogoza kuti tikapangeni ma demonstrations zikuti kumbutsa pa dzana kuti dzana ndi awa makala lake omwewa amene adagamulidwa ku court kuti adabera chisankho chabwino izi ndi zoona kodi ngati munthu wanzeru wakuba abwereso kumadza kuuza kuti loko uyu muchotse komanso chitseko ichi musakhomere mbali yauku mukhomere mbali yauku oti adakubera dzana funso limene loko ujana bera ujanda wena bwerere loko ujana anazachola uja simu yangu na bwino ndisimeze kuchitika wakuba me anagwidwa kuti anabagwidwa wajandi awa nde atunusidwa ndeko za loko mwaikayo pa uyu ngosa limba loko mwaikayo ngosa limba koma muda kakatenga ujayu simu yangu na bwino amene adakwanitsa kuchola ye uja mwanipetsetsa kani koma pomalizira ndimafuna ndauza Malawi zinthu izi zonse zikamachitika tidzikumbuka kuti tikupita ku chisankho cha 2020 mashini 12 ameki anabedwa akalembera wameki ajawo yambiri aja anabedwa mwanimvetsa kani mashini aja amene anabedwa khangati foloka anapezeka koma 8 sanapezeke number 1 number 2 ndikufuna Malawi aliyense amene amazitsata za ndalezi adzifunse funso ili kuti ndi chifukwa chani pamene panali mpungwepungwe ku maiko ena zokhuzana ndi za chisankho izi kunabwera ku Malawi kuno maboma okhame kunabwera ma refugees kunali kumulanje ndi kutcholo ndi chifukwa chani kwenye musiyeke pomwepo muyimutiliza Steve nkhani ndimeneyo kunena kuti makosana awiriwa mambomvula ndapeka sambo apeka itsanzo yovuta kwambira kuti ukuba kumaza kuzana loko mwaika itso abwino abwere wida wa ndisana kule bwino ndikomano iniyo mukuiwunikira bwanji fankhani ndiona kuti ikudabwitsa kuti ya DPP ndamena kuyankhula kwambiri smartmatic koma mena furuza amvula kumaso apeka sambo akuti atsogolo ndamenso anakalembetsa nditukati ndazo chala tidaona zituza akatinda lero atembenuka maintali machoka apesi choka uchi company smartmatic choke zikukhala bwanji zimene akunena zona kuti zikukhanga kuti zinthu zitu iwo tsono akuzitembenuka akuzichita mwa reverse they are they are trying to jump the gun eti chifukwa tikayangana tikabwerera mbuyomu mmene wanena muchoti chisankho cha 2019 chinapita padera chicha ngasiya court nalo dai panalibe 2019 panalibe chinapita padera so nthawi imene ija zitapeze kuti zachitika zosokonekeranso in reaction ndimene atsogolera ndale chamanoti iyayi ife tupita kuti tupita kubwalo la milandu tukamang'ala ameke atikhumudwitsa ameke chair tulani pasi udindo wanu paja ndameso afuna ime pano kuncheu ameke chair opuma ndame afuna ime kuncheu afuna ime choti DPP so nthawi imene ija dzasokonekera ife tupita tukadandaula ku court they had our opposition time manager amene kunali nthawi imeneyo Dr. Chakwera kunali Malemu Dr. Saulos Chilima ndiwena ndiyena they had solid grounds anali ndi zomveka zooneka zimene adaziona kuti yakuluakulu izi zanyanya kumachita kutenga anthu pepa lovota lija tipex umachita kuoneka pokhwacha ndi ballpoint mwachita apapapa inki pakwachidwa apa patere and zimene zimachita security ali sadachita kudziona zimayenda mndithu kama social media mu anthu adadziona pomapita kumene kuja nkhani ija anthu kuti I think this zino sizili bwino kusiyanitsa wake ndi kwa lero lino
dzikuvuta nokuti Malawi akhulupirire kuti tsono kodi muti anthu amene muti mulimbira kuti ayi amene atulepanso udindo kongala kwanji chifukwa choti chisankhocho sichidachitike. The problem is amapanga zinthu ndi mkwiyo, amapanga zinthu ndi mwina ndi anga yonena kuti mwina tinalandidwa boma tinaferedwa. So as if kuti munthu you have lost a loved one. Mwina munthu wina amene unamukonda kwambiri, kandi mkazi wako, kandi brother wako, kandi uncle wako, amene umamdalira kwambiri. So you are grieving. So ufunanso kuchoka pa siwa paja, ufuna kuti uzilira paka you think paka abwere. So they have not let go. So ngakare in a state of grieving for years. From one election to another election, you are still grieving. That's not the way things are. You let go. We were never paid. I never even saw a single cent. Kumachimakala spirit. You know kuti tikapange chintu ichi njosakhala bwino atimve kuti uko sisiri bwino. Mumapita kuma meeting nekof. Mumakakumana ndi ameki. Kuma you're not convinced, then makamema and kapangeni them. So enjoy. So for me, tendi mbari ndi chisanko, and the Annabelle Manja has no business here. You to kulesa chisanko. The funny bus head the Oba Center. Chabwino ampeka sambo muyi tsendera bwanji njomba zambiri zimeza kazi kusewere kumalamulo silikonjaye. Oho. Aye. Sungali bwize njomba Aye. Lamulo kanthawi imeneyo lukumvetsa kuwawa iweyo kali kutani, koma lamulo silimvera chisoni munthu, siliyang'ana nkhope ya munthu, siliyang'ana kalala yachipani, silitani. Ayi, chilungamo chake cha nkhani ndi chakuti nkhani zimenezi sizinayambe lero. A DPP amadziwa, a Kongresi amadziwa, aliyense amayenera kukonzekera kuti kutsogoloko kuli dzenje loti tikadumphe kumeneko. Ndipo tikachilukana dzenje lije likadumpha ndi mphamvu, kapena kutsogoloko kuli china chake choti tisenze ife ngati azipani kuti chitipepukire chinthu chimenecho chimene ndi chisankho, tikuyenera kukonzekera mokwanira. Ndipo pamakhala mastage kulimbikitsa anthu kufotokoza zimene mwachita, kulimbikitsa anthu kuti akatani akalembetse masupporters anu, alembetse ochuluka, kenaka akapange verify, kenaka tibwano kuchisankho kapena kenako stage ina ya ikayang'aneni ngati muli maina anu alimo. Pamene pali chinthu china chochititsa chidwi chimene ufuna Malawi adziwe kuti titalembetsa tos 7.2 is it 7.3 million somewhere around there. Anthu amene alembetsa Malawi munomo amene akavota chisankho chichi ndi 7.0 million. Mandimvetse? Ndiye titalembetsa muja panali stage ina imene anthu amayenera kupita kukatsimikiza kuti dzina langa lija silidatani umu, silidasowe lilipo. Nthawi imeneyo anapereka ameki aliyense, ine ndakatsimikiza kuti dzina langa lilipo silidasowe. Mandimvetsa kani? Aliyense anali ndi ufulu kupita, ndipo anthu ambiri adapita ukaona ine langa lilimo. ndipo adapeketsaso mmango panga pa phone ipo. Umathaso ungoyang'ana pa phone adapereka apo, ungoyang'ana pa phone dzina langa lidakalimo. Kuyesera kuti no aliyense atsimikize mtima kuti pa 16 ndikatanine ndikavota. Muna musarubeze fika pana zabwaso njomba ina jana zabwesa bodza kuti auti maina 1 million nasowa. Ndi chifukwa chake ndikukamba nkhani imeneyi. Chifukwa chakuti akunena kuti akufuna kuti akuti ameka akwaniza audit. Audit, kodi mukufuna audit kuti mupite mukatani ndi audit yanji yoti mufuna mukachita lowa mkatimo. Mwandipetsa kani? Audit yanji yoti mufuna mukachita lowa mkatimo chifukwa chimene chidachitika nchakuti atati tikufuna audit anali lokhacha bwino. Adapanga print out maina onse amene ali mu system muja. Nkwapatsa azipani zonse kuti makosana eni maina amene atatengena ugawo pa chisankho ichi ndi ati
ndi amenewa. A DPP anapatsidwa, a Malawi Congress Party anapatsidwa, a UTM anapatsidwa, zipani zonse zimene zikutenga nawo gawo pa uchini imeneyi. Mwandipesaka kodi ndi audit yanji yoyiro ufuna ukalona kuti akatsegule mukalowe loko wake ngwa mtundu wanji cholinga chimenecho ndiye chifukwa kumvetsetsa kwa munthu ina kulowo atipatsa zonse tiye ndirani tikhale pasi tione kodi mayina ake ndi awa okay acha bwino sindauditiyo nakawe ndiye mufunana kuti mukakalowa wanu mukatani kumeneko chifukwa mukumbukire padzana kuti padali kukhoti kuja kudatuka maumboni kuti wina wake ankasewera ndi makompyuta kumeneko mwandipetsaka padachitika zinthu zoyipa kwambiri nthawi imeneyi ndichifukwa kuti lifali makadi ake musirena yake mthumba zimene zochitika zititsala kuti refu game sinambe akupita kwa mupisapisa manopoto iwe tipatse red card bweretsa kuno usalowe nawo red card mmene muyani iwe tipatse yellow card bweretsa kuno ndiponso izi umavala izo umayankhulira za fight zimene kusagwisa ntchito yayo mwandipetsaka pamene game ya 2019 anthu ena ake adachinya chigoli ndi handi mwandipetsera adachinya chigoli ndi handi koma ifo ndi kono koma chifukwa kuti kunalibe zidakhanga tizatheka mwandipetsaka kumbuyo konseko amachinya zigoli za mpira wamiyendo kumachinya ndi manja kuzayika pasi kuchinya maona nde ulendo uno kwabwerano ndi apa afuna akhanga kuti iya isagwire ntchito ingambokaona meti matimira ndi ndiye panopa afuna nakoona kuti ka software kamene amava imagwisa ntchito ndikati cholinga kuti mwina pena pake akazimitse koma sigwira zingati makambazikani zaloko zicha ndiye kuti muchotse pa chisankho cha pa 16 September zipani zonse zikuyenera kugwirizana kuti ichotsani koma ngati pali ena amene sakufuna komanso tikatero tikhanga tinotsopano kuti zonse zimene timakambirana kumbuyo kuti chisankho cha pa 16 September 2025 tidzagwiritsa ntchito mwandipesetsaka ifatu asinya chigoli asiminya free kick kwa mapuleya namene amenya free kick namene amenya mapenalty goalkeeper imangona kuti apa zinakhala bwanja tataona tapangana this is offside ndiye imene so ndiyo mekiyo in this case loti ndi EMD machine manipesaka chifukwa EMD machine wake ikuonetsetsa kuti amene analembetsa akhale mmodzi ovota akhalenso mmodzi kodi manambala amene anthu amene avota tsiku limenelo pa tale center imodzi akugwirizana ndi zimene ndi anthu amene analembetsa kukana kuti pasapezekenso kuongezera kwina kuli konse chifukwa ndi chino ndi imene EMD machine ya Malawi ndi amene amakonda mpira mudziwe kuti EMD machine ndi sipakhaso offside sipakhaso kandi tipex kulibe sizitheka zimenezo kameneko nkamene amafuna kuti akapezere loko yake kuti azimitse tsono apa zikadika nakasivana kula ndalama zathu tsono silingamatete zopangana muno bwino yo amadziwa kale lero tikapezeka kuti tachotsanso ndi kuti tikhanga tusiyetsa ndalama zawo koma pomaliza penipeni ndimafuna ndinene kuti ndinamva mawu ena ake ochititsa mantha onena kuti program ino ikhoza kuyambitsa nkhondo ndi mawu achibwana kwambiri yes anayankhula zimenezo ndi bambo achisale ndachimwene anga ndi abale anga koma ndimangofuna ndinene kuti amalawi akamamva kumalawi kuno kuli kufuna olankhula zimene tikufotokoza panozi tikufotokoza kutanthauzira mmene zinthu zilili andi ndi chilungamo zoti a DPP analipo kumene kumapangidwa zisankho zoti tikayang'ane wina naye kapena EMD machine imeneyi anthu apanga apply a DPP makomishona awo analiko ndipo lero amafotokozera kuno kupanga zakuti kuno kupanga zakuti ngati zimene zozo zingayambitse nkhondo amalawi ndi opanga chache ngati kufotokoza kunena kuti amalawi mpira sunamenyedwe chisankho sikinachitike palibe chifukwa choti tidzimenyanirana ngati zimene tikuyankhula panozi nzoti zikhoza kuyambitsa nkhondo amalawi apanga chache ndiponso kumalawi kuno kuli ma TV ambirimbiri ma radio station ambirimbiri ngati pali chilichonse chimene tingayambitsa nkhondo pa zimene tankhulazi enavula kuli bwino kufotokoza kuti mudayankhula chakuti osati koma chakuti akhoza chimene chocho ndi chibwana ndi masewera
pamapeto pake ndimafuna ndingowauza kuti pano pa programu ino palibe wina aliyense amene ali chabwirayi mankhula dzichewa dzinato chichewa cha debit chimenechi mawu amene wasikoyamba yankhulidwa m'Malawi muno koma nchichewa chimene anthu amayankhula kunja akuluakulu at his age amvula sangakhale chabwirayi mutipindabe ine sindingakhale chabwirayi awa sangakhale chabwira ntiyanata tambewa toti tangobadwa kumene sitikuona kuti apa pali chani ayi tikabadwa kumene sitimapenyerera tambewa mpulogalamu ino mulibe chabwirayi munimvetsa komano mwina musanapite mawu oti programu iyambitsa nkhondo apa padamba patukwanidwapo munthu kapena kunyeza wina aliyense ndi zimene ndikunenazo kuti kunena kuti apa awasadakonzekere kokwanira mafiga akutera kuti koma ndizoona kaya nkhondo yambika kapena mwene amaganiza moyo magazi wawo programu ino timakamba chilungamo chokha adalipo kudabedwa zisankho 2019 zidabedwadi kudali tipex ndizoonadi awa mauza anzawo kuti musakalembetse anthu awo ndizoona adakalembetsa kumapeto ndizoona kulika clip kapena kuyenda kapena kufotokoza kuti inoyo pamoja ajitsale mutukana anthu kuti awanda kakaka agulu kunyinda chancha mukulankhula kuti boma laka atawina kachi pita mtalika muzayendetsa ndino nangazimene maboza mesa mudanena simunatukwana iti komanso chitsanzo chomwe tikunena apa chona kuti pali ka clip kamene ndithu kakunena ayayi tikakumale amachoti comrade ndramazi zichokera kwakuti apanga endozi ndizabodza zimenezo siyalankhula ainoambanje alankhula pa meeting akati kataukana sitatumizire yaikaliponso tikapa mwinaso anamvapo ife tingotenga zomwe zinanenedwa kungozinena okay mwina potengera nthawi Steve muimaliza mwamtundu wanyi nkhani just tikaso ndi issue ina about 10 minutes koma mmene akupangira DPP mutsogolo laoli lilipo kapena mwina angogiva kuti basi ife tagonja kale mina nena mpeka sambo kuti kukonzekera kuzapanga justify kuti kugonja kufe sikunatidabwitse ya tidadziwa kale nkhani njakuti kunja kwacha andale akadakangalika kutulutsa anamwali tulutsani namwali wanu timuone chifukwa nthawi yake nditi kuti ndi imeneyi 14 July kuti kuyamba kampeni eti 14 July kampeni akuyamba inoyo si nthawi yoti so tiziti aya pampoponda apa mpomwera iyayi kangalikani konzekeretsani namwali amalawi aone kuti mwakonzekera motani mokatero ndikuna zotowe ababa you are ready for battle koma tikamalimbana ndi zinazi iyayi ukukhangati ameki chairperson ngoteri iyayi CEO ndotero akuluakulu tayenda kale nthawi sili kumbali yathu konseko kumadzafika pano where were we all this time zimene zinali kuti nthawi yonse isizimabwera ndithu ndi kukonzekera poyankha funso lako kukonzekera kwawo kwa DPP iko kumakayikitsa ndi izi zimene zikuchitikazi nangasiyena kuzoona mwinatu sanakonzekere mokwanira nchifukwa kalimbikira kumabwera ndi zimenezi ndi akaganizanso kuti padzana paja adadzayankhulako ndiye sandapita muthalika amene ngati muganiza kuti chisankho ichi makuti ifezo sitilolera iyayi andikaza kaya pamfuna kubera mfuna kutani that will not accept tinaberedwa chisankho adadzayankhula ndipo zimenezo zili pa record now mukamaona zonse zichita sequence of events mukamayang'ana ena kumati akaona mati anthu akonzekera chifukwa pachamati mvula ikagwa kumachuluka zoliralira ndadabota kuti zolira zozayamba kale mvula isanagwe zikukhala bwanji ndithu so pano pachimene tingane chimene chikuona kuti andale azipani zonse kaya ndi UTM kaya ndi PP kaya ndi UDF kaya kwabwera kuli makandidate ena so of course nanga ena tivomereza mwina amatakhala operekeza uperekeza mfumu ulezi wataliza mfumu ulezi alipo ambirimbiri mena nena mjoti over 13 amene ali ufuna upikisana nawo ndi nthawi tinotsapano pano fine tuning aliyense namwali adzidziyeza kuti ineyo ndakonzekera afuna nditulutseri kumtundu wa Malawi chifukwa campaign that's the official campaign period ndekuti you are revealing the namwali officially kuti ifeyo namwali wathuyu
mmene tinakuzirani kuti ndi ameneyo wakati ngakaya ndi zikalata kaya wenera uyimira ndiye ndi uyu mumuone mfundo zake ndi zakuti koma osati ayi wewe sizitithandiza chabwino mwina ndingwambaso ndiwe timaziwa nkhani chera kuti nkhani nabe omwe ikadali mkamwa ndiyo mwina ndi omwe amene atitikayankhula chani mayankhulidwe awo chacha koma tidazolera achimwene awo achisale mayankhulidwe awo ndoto komatu kuti nkhani nomwe kambidwa ndina kuti amalawi ali ndi mtsogoleri opuma apita mtharika zinamveka kuti anapita ku South Africa abwerako zambiri zinakambidwa zambiri zinamveka tamva kuti abwerako kwa Malawi akumadzifunsabe mafunso kuti apresident athu opuma okondedwa abwerako ku South Africa koma kuli chu kuli zi pamene mukamba zoti muti kuti chakwacha kodi funso ngati mero Malawi amafunsa kuti apresident athu opuma ali kuti akutani ali bwanji ndi funso lakwika sakula tsimene mujoti pano pa 2 months patsala miyezi iwiri ndi sabata kaya ziwirinso tisadapite tsiku lovota kaya sabata zitatu kuti tikafike kovota ndi nthawi yoti zipani zikangalike kukonzekeretsana mwali so ngati Amalawi mumabwera mafunso a mtundu umenewo akudabwa kumene kuti chabwino andapita South Africa mwina zimene zida makachita umeneko amakagwira ntchito zimenezo sitikudziwa kaya makalandiradi chithandizo cha chipatala sitikudziwa chifukwa nanga sadabwere poyera nkunena ngakhale lero mmene amabweramo ndikuti Amalawi amayembekeza kuti mwina akhala ndi kamsonkhano atola nkhani tabwera ndikulonjereni iyayi olo mwina akuluakulu nthawi imene anali ku South Africa kuja nkubwera kuti iyayi tsopano chimene chochitika nchoti kukapangidwa zakuti akapanga zakuti mwina somerera kutumiza makamera masono kuli technology video ndi akuchita izi Amalawi nadzionera okha koma mmene mwanenamo kuti kudzafika pano andimene amafika muja ena anadandaula kumene kuti koma tu president opuma ngakhala akuoneka kuti abwera koma munthu aoneka ngati kuti sali strong mmene amayenera mmene anthu akumudziwira kunga chochitika njani ndithu ndiye mafunso amabwera dambirimbiri amene amakhala nawo ndiye ndimaitana kuti ayi akadati masula akuluakulu akuchipani olokakhale kumeneko ku Page House akadabwera poyera nkunena kuti kodi ali motani nanga kodi akukonzekera bwanji kuyamba ulendo pa 14 July pano ndithu inunso achimwene anga ampira samba Amalawi bakufunsa kuti apresident athu opuma professor adapita ku South Africa adabwerako zithunzi nangu zona mwa akuwakumwa kenaka kulicho kwa mankredo anu makosana kuti kunjaku kwacha dama akufunsa kuti apresident opuma ali kuti ali bwanji kuti aonekera liti kumakambirana mafunso ngati amene pakati pa Malawi mu program ngati ino Timvetse ndikumakamakhani ngati zimenezi tiziti kulakwitsa kapena ndifunsa labwino kwambiri ndipo musaone ngati mudzifunsa ndinoka akudzifunsa ndi anthu ambiri funsa limenelo ndipo ngakhale mwana kuti zithunzi zinamveka zinaoneka mwa ndikutsutseni zithunzi zinaoneka kwambiri ndipo anthu amene amajambula ndi aeni ake a DPP kuti anthu apange maganizo zimene mufotokozazi zinali kuti aeni ake a DPP ndi amene awajambula a president opuma Professor Peter Mutharika akubwera kuchoka ku South Africa koma chiyambi chake zimene tikamba zikati musaona ngati kuti kapena ife timangophika siti kuti mango kamba ulendo yamba atalemba mtolankhani wa MBC ndikhulupirira muna lino analizanga alemba kuti of course ineso ndakhala kulemba boso zanga linaso akhakulemba atalemba blessings chero a president opuma achoka mdziko muno ku South Africa mneneri wa chipani cha DPP adatsutsa zimenezo kenaka patakhala kanthawi secretary general wa chipani cha DPP adadzavomereza kuti Professor Peter Mutharika watani nimene ndadzerembano ndine kuti mulembi wamkulu wa chipani wavomereza ndefunso nkumanena kuti kodi kutsutsana kumene kwa ziganizoko timapanga ndife kuti mneneri akuti a president ali kumala kunkulu a former president ali kumala kunkulu secretary general 2 days later kudzati a president adaje mukatsula kuti lakuti kusemphana kwa ziganizoko timapanga ndife kodi kusemphana ako tikakuona tisafuse kuti chitika ndi chani Amalawi asafuse Amalawi asafuse kodi
ndeti kafusa muzidi tuyambisa kono kodi nkhondo imayamba ndifunso kapena kuyankhula kodi apa zikhala bwanji chifukwa pena anthu asamaona ngati kuti Professor Peter Mutharika belongs to them only. No. Professor, in fact, he's a former president. He's a former president of this country. Professor Mutharika belongs to Malawians. Ndi chifukwa chake Professor Peter Mutharika retirement yawo chakuja chilichonse boma takes care of him. Kaya kuti kahata pese kuti pena pake patsina nthupi. Government is supposed to take him to the hospital. Government is supposed to pay for that. He is the former president of this country. So pena pake tikamapanga treat nkhani ngati kuti ndikuona ngati chifake pamapeza kuti wina kuti ayi ali kumalawi kuno inu mukunama ije basa akulu wawo kuzana kuti ayi zoonadi a Professor Peter Mutharika mziko ulibe chibwana chijete kumtima chinena chijete chimene chocho chibwana kuti why are you giving to mukuperekera zinthu ziwiri zosiyana koma pamene mafana nene kuti mafuso akamafusa amalawi ndi chifukwa chakuti akufuna chiforenesi tingamatota akatera ineyo ndi mphaka wokongola kwambiri malo nyumbako mtengo wake ndi 40,000 inu mungatenga 40,000 kundipatsa mphaka samona kungonduza pakamwa andi mphaka wokongola mungonduza patseni ine ndikuuze kuti achisale akatera ndi mphaka woyera kwambiri wa white wokongola kwambiri ali kunyumbako mtengo wake ndi 40,000 ino simungalipire mtengo wa mphaka pa Chingerezi pali mawu amati politics is about perception. Politics is about perception. Kuoneka kwa mtsogoleri mmene akuonekera mmene akugwiritsira ntchito manja ake ndi mmene akuyankhulira kaya ma gestures kaya chani zonse zija ndi language yoti if when put together imapanga perception. Mwanipetsa kodi zija amapanga Dr. Chakwera zomapanga ma push ups matabanga he try that's creating perception kuti I'm energetic. Mwanipetsa I'm energetic chimodzimodzinso kungotulutsa anyamata kunja kumati mudzika kambasa kuti ndine ndili mnobwera motere ine ndikuyimiraso. It's not enough. People would want to interact with their candidates and hafuna aone ma atulanka azitsogolera amene afuna kuyimira amve zimene akuyankhula adziona kuti kodi is he physically fit compared to the challenges zimene tikumana nazo ngati dziko kodi athana nazo stuff like that. That is part of politics. That is part of campaign. So izizi tikukamba panozi ndizoona ndithu munthu sugula mphaka oti sudamuone ali mtumba timatira putukula ati tione. So fusa lona ndipo sigula kuitsaswa munthu sugula chinthu chonse unachione kulipira makuti ulakuta khauti wasitoka mwantu ndioneka ndiyese andi mphaka amene ndikufunayo olosapato imene koma pamapeto pake ndimati ndibwereze khalidwe ili loma upyezana siyani muno mulibe achakwera muno tonse ife sachakwera akudziwa iwo tanthazo zimene ndikukamba chabwino mwina amvula mutimalizire nkhani imeneyi ndidzati nthawi yatha komano amalawi akumafusabe kuti apresident athu opuma anthu osakulakwa chifukwa munasanange ndapasogolera kuti ngakhala achimwene awo akudandaula achimwene awo Mutharika akudandaula kuti akuona ngati kuti chipani cha DPP chikuwapo ati akwapanga hostage. Ndizoona funso la Malawi kuti amalawi akufunsa zoona kuti APM amene anali mtsogoleri wathu mpaka na 2020 sakuoneka sakulankhula nkhani zambiri zinamveka mwina amene anaononga kwambiri ndo ene acha DPP chikwapoyamba atatulusa nkhani kuti akuti apita ku South Africa adakana nanena kuti fake news zaboza anthu asakumfunira zinthu zabwino zimene akulankhula nalankhula zinthu zambiri andi ngakhale chireuka amene atulusa nkhani yoyamba
anantukwana ma social media ungokhala wolimba unitola nkhani wa zaka ndi zaka akati ndasoma ukhandi wolimba anakuwazani kuti yayi udabwa kwa pabuyo pache zachisemanyazi kuti secretary general wawo adavomera koma wasapereka information nkunena kuti yayi silingana nkhule zambiri chifukwa cha security tsopano nanga APM ndi mtsogoleri wopuma amene amakhala pa manja mwa Malawi amamulipira amamuyang'anira amene amamupangira china chilichonse ndi Amalawi ndi employee wa Malawi ngakhale kuti anapuma koma ndi employee wa Malawi mpaka adasiye dziko lino azakhalabe employee wa Malawi Malawi azapanga china chilichonse chokhuzana ndi APM. So zimakhala unfair kuti mwina azathu a DPP azimpanga monopolize ngati just mwana wawo olumwina tikulankhula zinthu zakubanja ayi tosefe sitikulankhula zinthu zakubanja APM ndi public employee wa Malawi anadusa kale pokhala an individual wa just wa DPP panopo zalakwikaso kuti akuyimaso so pamene akuyimaso ngati akufuna vote yathu kuti abwerere pa mpando ngoti tizimufusa tizifuna kuziwa zifuka zambiri one tena kuziwa kuti munthu kodi ali kuti sakuoneka kodi mbiri yonena kuti akudwala ora ndali kuchipatala ndiyoona tifuna tiziwe tunanga ndizoona kuti munthu tingasavotere munthu wovulala game mufuna mukhale Gabadina wamphamvu akachinya zigoli number 9 ndiye mufuna kuti Gabadina ndi POP ndife tizikamvotera kuti kufuna number 9 ndi kuti kuseweratu mufuna kuti yesa subano imene njomba yoti ife tibisare tipange zinthu zawo zodabwisa zimene zoyayi mutuliseni APM mmene wachoka South Africa tinaona zithunzi sizinali zabwino sizimaoneka bwino sizimatengera kuti mwina ukhale dokotala kuti uyang'ane kuti koma chimwenewa gogowa former president wa akuchokera mwina kuchipatala. Sipano silence ikuphera mphongo kuti anthu maganizo awo alimbikitsidwe because ngati simukulankhulapo china chilichonse ngati simukumulola munthu uja kuti alankhule kuti anthu ayikapo maganizo awo sitikumfunira zoyipa ife APM sitingamfunire zoyipa ndi munthu former president akufuna ayimeso koma pofuna kuyimasopo aonese kuti ali bwino nanga ife tikavotera munthu amene tikuziwa kuti munasali mu state yabwino kuti tikavotera munthu amene mwina kudwalabe mufuna muzungu mpanga simaku pambuyo pache tikanguvotera zina koma amene azatendesere boma ili ndi anthu amene sitinavotera zimene zozoyayi atuluseni kulimbana ndi nkhani kuti ite nsanga mtuluseni APM timone dimina yake nkhope yake imene akuonekera mtuluseni sopano ine ndikulankhula pamawu amene sindinafune kulankhulapo woti mwina achisale azitiopseza ziko ili ndatonse achisale ziko ili ndatonse we all belong here kumalawi kuno musatiopseze ndi musatiopseze ifeso sitikuopsezana ndi ziko lino nda Malawi tosefe tili momuno ngati tikulankhula ngati talakwisa chulani chimene talakwisa we'll be very quick to apologize ngati kuziwa kuti talakwisa sikutiso tipita patali yayi tizayimaso pampano kunena kuti sijatinanama tikhululukireni sitinafune kunena choncho koma if you have not given information we are completely entitled to wake up opinion kwa si palibe information mwapereka to correct okutiresa ife kuti tisamapange opinion because we have got a void, we have got a gap imene ikusowa kuti pakhale field. So the state of the former president is worried and he is the candidate. We want him to be up and about and we see everybody else doing zimene zozo. So mwina zimene zozo zikuka kutithandiza. So
mwina tipemphane zopsezana iyayi zobapangirana mademo iyayi izo sizabwino let's be demonstrations for sale. Yes, so afika kuti anthu akulipira sitimaziwa komanso anyamata ati muzichita manyazi kuti azikulipira anthu mukapange demo muchise manyazi itu zimene pano kumankhani momwe imalizana kuti paja ukamkamba za IPM wa former president athu umakhala ngati munthu apalamula ndipo mukaso tupere muluzi mtsogolo IDF ananena kuti akomapene ndikuonera bwana wala akula anakhanga nawo saudi kumasana name tuzoona kuti munthu wakula. I mean it is true, very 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 true kuti akula, because we all know his years. So kuti muna we are creating a false narrative yoti munthu yalizaka 40 pamene kuti yaliza pano tuzota likadeni 6 kandijani. So we all know kuti ndo wankulu at that age. Icho ndi mwayi because he's living in borrowed time. Kuchake timati nthawi yobwerekera because our life expectancy ndiyo chepa kwambiri. Ndikuchokozeni kwambiri Mvula kuti kawiri program ngati nthawi machepa koma ndikuchokozeni kwambiri kuti limodzi program ya lero ya Timvetse zikomo kwambiri Mvula. Zikomo kwambiri. Komanso chimwe nanga mpeka sample tikuti zikomo kuti nacho limodzi tsiku la lero. Komanso chimwe nanga Mr. Steve Dakalira tikuti zikomo nali limodzi tsiku la lero. Ine dzinanga ndi timofekatera kuthokoza nonse amene munali pamenepo kuonera komanso kumvera program ineyi ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC. Mwakoma nonse ndipo zabwino zonse. Ndi nthawi ya nkhani mwachidule kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Aida Chiwaya. Banki ya Afrixim yati chuma chake chakhala chikukwera zaka makumi atatu zapitazi ndipo pano ndalama zawo zakwana 70 trillion kwacha kuchoka pa 7 trillion kwacha pansi pa ulamuliro wa Benedict Orama, mmodzi mwa akuluakulu a banki a Ane Eze wanena izi ku Abuja mdziko la Nigeria pa msonkhano wa atolankhani. Mai Eze atinso Afrixim Banki pa zaka 10 zapitazi sinangonjezera maziko ake komanso yapereka chithandizo chofunikira cha ngongole ku maiko angapo aku Africa m'magawo ofunikira monga mphamvu, mafuta ndi mphamvu ya mpweya wa gasi komanso zaumoyo. Iwo afotokozanso kuti omwe ali ndi masheya mu kampani achita msonkhano wawo wa pachaka loweruka likudzali pomwe asankhenso mtsogoleri watsopano wa banki yemwe alowe m'malo mwa Professor Benedict Orama. Kwa zaka zapitazi banki yakhala ikuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zotukula chuma ndi chitukuko cha mafakitale kudzera mu njira zosiyanasiyana kuphatikizapo mgwirizano wa ndalama zokwana $100 million ndi National Bank of Malawi NBM pofuna kuthandiza pa ntchito za malonda m'magawo monga ulimi. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kukhala ndi zokambirana ndi mtsogoleri wa banki Professor Benedict Orama. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wanyamuka ku Maputo mdziko la Mozambique komwe anakayimirira President Dr. Lazarus Chakwera pamwambo okumbukira kuti dzikolo latha zaka 50 likudzilamulira. Nduna yoona za maiko ena ku Mozambique Mai Maria Manuela dos Santos Lucas, kazembe wa dziko lino ku Mozambique Mai Wezi Moyo ndi ena mwa akuluakulu a boma omwe anaperekeza Dr. Usi pa bwalo la ndege la Maputo. Bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission latsutsa mphekesera zoti 10 million kwacha yomwe ofuna kupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino akupereka ndiyo chuluka. Izi zikudza pomwe ena akuti kuchuluka kwa ndalamayo kukulepheretsa ena kupikisana nawo pa udindowu. Koma bungwe la Meki lati izi ndizoyenera kamba kuti ena ofuna kupikisana nawo amachita izi pofuna kungoyesa bungweli ndipo sakhala ndi chidwi chenicheni. Pali chiyembekezo choti zomwe unduna wa zamalonda ukuchita polimbikitsa ubale pa malonda kudzera mu njira zosiyanasiyana kuthandiza kupezesa katundu wa dziko lino misika yochuluka mdziko la Japan. Malinga
ndizotsatira za kafukufuku wa zamalonda wa mchaka cha 2023 yomwe bungwe lolimbikitsa malonda pakati pa maiko okwera kumene ndi maiko ena a bungwe la United Nations la International Trade Center. Dziko la Malawi limatumiza zinthu zokhudza ulimi monga fodya, tea ndi nyemba ku Japan, zomwe zikubweretsa ndalama zokwana pakati pa madola okwana 5 mpaka 8 miliyoni. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati idayamba yayimika kaye misika ya usiku ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti anthu akuchita malonda awo m'malo otetezeka komanso aukhondo. Mneneri wa konsoloyi McDonald Gondwe wati pakadali pano konsoloyi ikukambirana ndi omwe akukhudzidwa kuti apange dongosolo lomwe likhwimitse chitetezo ndi ukhondo m'misika imeneyi. Munkhani za masewero, Banki ya First Capital yaonetsa chikho chomwe matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers alimbirane la mulungu lino pa masewero osangalala kuti banki yakwanitsa zaka 30 chikhazikitsireni. Polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa zamalonda ku FCB Twikale Chirwa wati makasitomala a banki akalipira theka la ndalama yomwe yayikidwa kuti aonere masewerowa. Nkhani mwachidule ndi zomwezi tikupatsirani nkhani zimwatsatane nthawi ikakwana 7 koloko madzulo ano. Munali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.